Un. Dwi'n mynd i'r traeth. Dwi'n mynd i'r traeth. Dwi'n mynd i'r traeth. Dau. Dwi'n torheilo. Dwi'n torheilo. Dwi'n torheilo. Tri. Dwi'n mynd i'r ffair. Dwi'n mynd i'r ffair. Dwi'n mynd i'r ffair. Pedwar. Dwi'n ymweld â mannau diddorol. Dwi'n ymweld â mannau diddorol. Dwi'n ymweld â mannau diddorol. Pimp. Dwi'n snorceli. Dwi'n snorceli. Dwi'n snorceli. Chwech. Dwi'n daifio. Dwi'n daifio. Dwi'n daifio. Saith. Dwi'n mynd am bryd o fwyd. Dwi'n mynd am bryd o fwyd. Dwi'n mynd am bryd o fwyd. Wyth. Dwi'n bwyta hufen iâ. Dwi'n bwyta hufen iâ. Dwi'n bwyta hufen iâ. Naw. Dwi'n ymweld â'r amgueddfa. Dwi'n ymweld â'r amgueddfa. Dwi'n ymweld â'r amgueddfa. Deg. Dwi'n ymweld â'r harbwr. Dwi'n ymweld â'r harbwr. Dwi'n ymweld â'r harbwr. Dau. Dwi'n chwarae gemau ar y cyfrifiadur. Dwi'n chwarae gemau ar y cyfrifiadur. Dwi'n chwarae gemau ar y cyfrifiadur. Tri. Dwi'n gwylio'r teledu. Dwi'n gwylio'r teledu. Dwi'n gwylio'r teledu. Pedwar. Dwi'n gweld ffrindiau. Dwi'n gweld ffrindiau. Dwi'n gweld ffrindiau. Pimp. Dwi'n gwrando ar gerddoriaeth. Dwi'n gwrando ar gerddoriaeth. Dwi'n gwrando ar gerddoriaeth. Chwech. Dwi'n gwylio fideos. Dwi'n gwylio fideos. Dwi'n gwylio fideos. Saith. Dwi'n siopa. Dwi'n siopa. Dwi'n siopa. Wyth. Dwi'n mynd i'r sinema. Dwi'n mynd i'r sinema. Dwi'n mynd i'r sinema. Naw. Dwi'n nofio. Dwi'n nofio. Dwi'n nofio. Deg. Dwi'n chwarae pêl-droed. Dwi'n chwarae pêl-droed. Dwi'n chwarae pêl-droed. Un. Dwi'n gyrru beic. Dwi'n gyrru beic. Dwi'n gyrru beic. Dau. Dwi'n marchogaeth. Dwi'n marchogaeth. Dwi'n marchogaeth. Tri. Dwi'n nofio. Dwi'n nofio. Dwi'n nofio. Pedwar. Dwi'n chwarae pêl-droed. Dwi'n chwarae pêl-droed. Dwi'n chwarae pêl-droed. Pimp. Dwi'n sglefrfyrddio. Dwi'n sglefrfyrddio. Dwi'n sglefrfyrddio. Chwech. Dwi'n chwarae hoci. Dwi'n chwarae hoci. Dwi'n chwarae hoci. Saith.
Dwi'n chwarae tennis bwrdd. Dwi'n chwarae tennis bwrdd. Dwi'n chwarae tennis bwrdd. Wyth. Dwi'n redeg. Dwi'n redeg. Dwi'n redeg. Naw. Dwi'n sglefrio. Dwi'n sglefrio. Dwi'n sglefrio. Deg. Dwi'n chwarae tennis. Dwi'n chwarae tennis. Dwi'n chwarae tennis. Un. Mae annwyd arna fi. Mae annwyd arna fi. Mae annwyd arna fi. Dau. Mae peswch arna fi. Mae peswch arna fi. Mae peswch arna fi. Tri. Mae pen tost dy fi. Mae pen tost dy fi. Mae pen tost dy fi. Pedwar. Mae'r ddannoedd arna fi. Mae'r ddannoedd arna fi. Mae'r ddannoedd arna fi. Pimp. Mae llwnc tost da fi. Mae llwnc tost da fi. Mae llwnc tost da fi. Chwech. Mae gwres uchel arna fi. Mae gwres uchel arna fi. Mae gwres uchel arna fi. Saith. Mae bola tost da fi. Mae bola tost da fi. Mae bola tost da fi. Wyth. Dwi wedi torri fy mraich. Dwi wedi torri fy mraich. Dwi wedi torri fy mraich. Naw. Dwi wedi torri fy nghoes. Dwi wedi torri fy nghoes. Dwi wedi torri fy nghoes. Deg. Dwi'n dioddef o'r fogfa. Dwi'n dioddef o'r fogfa. Dwi'n dioddef o'r fogfa. Un. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Dau. Mae hi'n fyr. Mae hi'n fyr. Mae hi'n fyr. Tri. Mae'n ganolig. Mae'n ganolig. Mae'n ganolig. Pedwar. Mae'n gyharog. Mae'n gyharog. Mae'n gyharog. Pimp. Mae'n denau. Mae'n denau. Mae'n denau. Chwech. Mae'n dew. Mae'n dew. Mae'n dew. Saith. Mae hi mewn cadair olwyn. Mae hi mewn cadair olwyn. Mae hi mewn cadair olwyn. Wyth. Mae dreadlocks da fi. Mae dreadlocks da fi. Mae dreadlocks da fi. Naw. Mae hi'n gwisgo sbectol. Mae hi'n gwisgo sbectol. Mae hi'n gwisgo sbectol. Deg. Mae gwallt di cyrliog da hi. Mae gwallt di cyrliog da hi.
Mae gwellt di cyrliog da hi